Boże, żalu pisze ten do ciebie list. Za grzechy nasza zemsta Nemezis. Tyle tego zła, że nie zmieni nic. Czy to wyrok na nas Kennedy? To na naszą cześć benefit. Płacimy za wysoką cenę i płynie rzeka West Tennessee. Dębowy dom ma nas Hennessy. Wiele biedy co się z nami stało, że idziemy niewidomi w przód. Bez zastanowienia człowiek rani śmiało. Kolejny poniżony druh. Zbyt wiele postawionych granic. Dialog niestety zakończony już. Ile musimy teraz stracić całość? To po co ten włożony trud? Dzieci potrzebują kraty. Zobacz, upadamy prędzej nisko. Zagubione dzieci potrzebują mapy. Niepotrzebnie zamykamy święte pismo. Dlaczego ludzie notują straty? Stevie Wonder, ciemne wszystko. Tyle złego czują, a ty chyba zostawiłeś miejsce. Dziś to Boże, wiele zarażone. Czarnobyl, tracimy osłonę. Batmobil, grzechu zasadzone. Jadno my, chcemy więcej monet. A to ty, daj nam znak. Nie mamy już szansy, żeby się narodzić na nowo. Feniks, karma ta wraca, żeby nas mogła pokierować na tę drogę. Dzień.